negeri Snack yang jauh di sana, hiduplah seorang anak kecil yang bernama Luna. Luna suka sekali bermain di negeri yang penuh dengan cemilan lezat. Pada suatu malam yang sunyi, Luna mendengar suara burung hantu yang aneh dan mendekati sumber suara itu. Menyedihkan sekali. Kamu siapa? Hai, aku Luna. Aku tinggal di negeri Snack. Apa kamu sedang mencari sesuatu? Aku Owan, si burung hantu pencet. Aku sedang mencari snack yang paling lezat untuk disantap. Nanti saat bulan purnama tiba, apa kamu tahu ada yang bisa aku coba? Hah, snack yang lezat? Aku juga suka snack. Aku bisa membantumu mencari snack yang lezat. Mau ikut aku? Tentu saja. Aku suka mencari makanan yang lezat sepanjang hari. Apa snack yang paling lezat yang pernah kamu coba? Aku suka puding yang manis dan kue yang lezat. Tapi aku juga pernah mencoba es krim yang dingin. Aku ingin mencari snack yang unik dan lezat di negeri snack. Kamu tahu ada yang bisa aku coba? Kayaknya aku tahu ada sebuah gua yang tersembunyi di balik bukit. Katanya ada snack yang paling lezat di negeri ini yang ada di dalam gua tersebut. Benarkah? Tetapi di sana ada beruang toga yang besar dan menyeramkan. Sudah ribuan orang yang ke sana menghadapi beruang itu, tapi tak ada satupun yang bisa mengalahkannya. Hah? Serius, Luna? Iya, ini serius loh. Sebenarnya aku juga dari dulu pengen mendapatkan snack itu, tapi aku tidak cukup kuat untuk menghadapi beruang toga. Aku juga sebenarnya takut, tapi aku juga ingin mencoba. Aku jadi galau, Luna. Aku punya ide, semoga aja ini berhasil untuk mendapatkan snack itu. Kemudian Luna membisikkan rencananya kepada Owl, dan Owl pun menyetujui ide Luna. Keesokan paginya, mereka berdua menuju gua tersebut. Dan sesampai di sana, Owl melihat beruang toga sedang duduk di depan gua. Owl dan Luna bersembunyi di balik semak-semak untuk mengintai aktivitas si beruang toga. Mereka berdua memperhatikan gerak-gerik si beruang. Si beruang mengaum, menggeram, berteriak, terlihat sangat menyeramkan. Begitu terus berulang-ulang, dan pada akhirnya dia terlihat sedih sekali dan menangis terseduh-seduh. Dengan segenap keberaniannya, Owl dan Luna akhirnya memberanikan diri untuk bertanya kepada beruang toga. Pak beruang toga, kenapa kau terlihat sedih? Apa yang membuatmu terlihat sangat sedih sekali, Pak Beruang? Kenapa kalian berdua mendekatiku? Kalian tidak takut terhadapku. Semua orang selalu lari saat bertatapan denganku. Sebenarnya kami takut, tapi kami melihatmu terlihat sedih. Apa yang membuatmu sedih? Sebenarnya aku sedih karena mengapa semua orang menakutiku, sehingga aku selalu sendiri. Tidak ada teman bermain, tidak ada teman bercerita, dan tidak ada teman untuk bersurau-gurau. Ratu Negeri Snack menugaskan aku untuk menjaga snack yang paling lezat di negeri snack ini.